Na iran ka kaptharoga ka, da angka a ptharawih, makatharawih ka, da angka pngayasan sa manga parakotolan, na alas 10 man na pgnaw ka kapthahajud ka, na alas 6 man na pgtampar ka pman sii ko tolang. Balasan kano o Allah manga bai. Adn mambo a dn a katharo o Nabi, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min imra'a khadamat ala zawjiha fi Ramadan." Da a tig o Nabi a bai a igira a Ramadan na di niyan di sirbisyowan si karoma niyan igira a Ramadan. Na da a tig o Nabi a ba niyan balas a khakowa sa alongan a maori, inonta na aya balas a imbalas on o Allah a espesyal na pd ka ko sorga so Siti Maryam ago Siti Asiya. Masha Allah. Ano mangngd? Isa pn a hadith. Na so kon so aya maana niyan na bai. Ma min imra'a tatlubu rida zawjiha. So kon so bai a igira a Ramadan na di niyan di sirbisyowan si karoma niyan a mama. Odi na pphangilobaan iyan sa okit a kapkhasowasowa ko di karoma niyan a mama igira a Ramadan, na inonta tig o Nabi na aya pd iyan ko sorga na so Siti Maryam ago Siti Asiya. Giya bo a kiyasowat rka i karoma ngka, giya bo a kiyapakapiyapiya ginawa niyan rka, on rka a babaya. Kaya manga ibarat iyan o, asal mapapakaya. Ibarat iyan a si karoma ngka na kagiya balaw na mipd iyan. Kagiya mamasaan. Na miyakaoma na pagay alas 3. Oway, odi na sobra alas 2. Na romiyongo ka. Na kiyatolongan ka si karoma ngka a miyakaoma a posa padiyan a miyamamasaan. Na miyakagiraw ka a di iyan. Katii a miyakaoma ka, katii a kano na da ka makaoma. Na di bo kinibinaan ka na miyakaoma ka bes. Na da ka dn kagdami. Na malo dn pphakapiya ginawa rka i karoma ngka a mama. A pkhapikir a karoma ngka a mama a tig iyan a di bes sangkai a babay na anak siyapiya rakn. Na baya bo na kasisiyapa iyan rakn igira a kiyasokayan ako. Bano ka man gilgil iyan a mama ka kapgilgil sa o. Anak karoma ta. Na aya kagiraw ka a babay pman a kagiya aya oto a pagosay tano. Na di bo a kasowasowat rka i karoma ngka a mama igira a Ramadan na pd ka ko sorga so Siti Maryam ago Siti Asiya. Na di a kagiraw ka pman a mama a babay a are. Kagiya di rktano gdn a manga sila no da o. Abi iyan, omi iyan, papang iyan. O, odi na are, odi na are kingking. Nagiraw na pd ka tama bo ya o. Na miyakagiraw ka a babay a are, odi na abi iyan. Ika ba si pn i kana silo pinanan ka dodokadoka wangka. Na miyakapiya pman a ginawa rka i karoma a mama. Ino i kakapdi ko iyan. Na ino ka da ko spa, na ino ka sa toa. Kasi a bilang na silo pinapiya mo ka sa rka i panika. Na miyakagiraw ka pman a babay a are, odi na abi iyan. Antonaa ka a silo pina da tano matnggatngga. Antonaa bs i piyamasa ka a sda i powasa tano, i ptngas tano. Aya oto a di ka di pangilongan sa okit. Na para an rka pkhasowa si karoma ngka a mama a giyanan a Ramadan imanto. Antonaa bs i kinowa ngka sda, oway a para i ptngas tano, i powasa tano. Na miyakagiraw si karoma ngka a mama a, hey, ka manok a da lalagiyan. Aya ptharoon akn a manok a da lalagiyan. Na ngka na manok a 43. Btad ka manga da taro ka kokolang sa tnga. Aya bo katawan iyan a ado. Ino siya na manok a da lalagiyan. Na pakataros na naman. Na manok man miyakapiya ginawa i karoma ngka a mama. Oway. Aya oto na ipd oto na kailangan a pkhasowat ka si karoma ngka igira a Ramadan. Na so pman so, aya maana niyan na pawalo tabiya rka na manga bai a malo bai paratiyaya. Sii na so miyaya. Aya kalaolo niyan. Na di ka pkhasorga o di ka mitonay ki karoma ngka a mama so hak iyan. Ska mambo a mama, miyagas ka. Na di ka pakay a ba ka makasorga o di ka mitonay ki karoma ngka so hak iyan. Na miyakagiraw ka pman a babay a dowa ray, abi iyan. Na antonaa i kitindaan ka sangkai a manok a kiyanowa ngka a da lalag iyan. Paganogoon o, pamireto o, perenen o, pesewawan. Na so si karoma ngka na lomibeg a poso iyan a. Ati na mata na babaya, piyangingisian ako niyan mana. Na gominiraw si karoma ngka, antonaa i kabaya ka? Adobo, piyamireto, pisewawan, tig mambo a mama on ka, apiya adobo na. Na miyakapakapman so karigaya ba di. Miyamakalbodlbod a kalb so mama ka sorga manga bai. Masha Allah. Iyo pakay opama ka kapagketida sa kapalalagoy sa kapakasorga. Na bnar a manga babay kano, oway, na inibarat ka sa kapalalagoy. Itotokal kami niyo pn a manga bai. Manga dato. Manga bai, manga bai. Kagiya di ini manga ipinapasa. Na, pagkatano, manga bai, Allah. Na, ano man a hadith? A so kon so bai a di niyan di sibisiwan si karoma niyan ko bolan a Ramadan, na aya miyapasad iyan a simba sii ko Allah na 70,000 ragon a simba a miyapasad ko Allah. La ilaha illallah. Pamana di Ramadan a pagkakataon natin, tolo Tagalog. Oras natin ngayon, opportunity natin ngayon. Pamana oras tano a aya di kaya aya maana niyan na Ramadan. Ka ino miyaaloy a fihi tud'af al-a'mal, fihi tud'af. So manga amal sii sangkai a bolan a Ramadan na langon aya maana niyan na panakpan. Masha Allah. Satiman a sonat ka na sa isa a paralo a timbang iyan. Na isa a paralo a sambayangan ka. Na 70 a paralo a kiyasambayangan ka. Allahu Akbar. Na mamamagay ka, na aya balas iyan na 70, na angkoto a 70, na tigpan masa maka 70. Masha Allah. Ino misdir na manga Arab, na igira a Ramadan, na mitataykan na kapangenengken. Giyangkai a manga masjid iran, na aya maana niyan na kipepeno na manga pangenengken, na sa di sa songowan ka on. Makapasad ka ko isa, na pedtelo angka iran, sii ka pman tengas. Na makapasad ka ko isa, na pedtelo angka iran, ka di ka dn ipamagagaw. Na sa ingd tano ran o tabiya, o aya telo a tomiyot sa masjid, na isti ka ko isa, songowan ka, ba ka pagaisti ko ikaisa, ikadowa. Kami isti pakaon na, tina sii ka pman tepa. Apa na ngoro. Allahu Akbar. Di mambo sa balas tabiya, tabiya raw. Na mitapn sa toto sa masjid, pamakakowa na isa ka baldi, so miyakalala a baldi, a ppheno-peno na prog sa dada. Na da pn a miyama sa masjid, da pn a mibtad, na piyagbangan sa Maghrib, na piyamagagaw, "Oy, tabi ko na, tabi ko na, tabi ko na, tabi ko na, tabi ko na." Na kiyararangit a tomiyot sa masjid sa prog sa dada. Tolad iyan a di kano lakay. Di kano magaga. O ba di kaya isa ka baldi na way pa. Bnar a matingkas o Allah. Ka miyakalala a balas a miyakowa ngka ka miyaway pa so isa ka baldi a prog sa dada. Baya ka baya ka na da na malbat. Na amahan. Ama na ba di panaglan. Prog sa dada kaya. Di. Prog sa dada kaya, o di ko. Ya, kaya pa. Prog sa dada kaya, ya. Mga pila ko pa na ano. Apa kan pila ko sa murka. Ko, pila na matingkas o Allah ka sasambak. Atawa na sa manga bai, na miyada ka na bai, bubugin sa Ramadan. Na miyapila ka na sa miyagad ko masjid, na maus ya, telo sa piya, kanto. Na pnggiraw ko mama a, dato, dato. Di ka telo sa piya na so na karakan sa masjid o. Kaban na may ka na keterangan o so mokot na, ano na pepakakan. Kapiya tago miyagaga ka da kigaga ta kitututa. Na mata mala kami emosyonal ako. Tig iran a mata niyan, babay, ko mababay sa balas. Na pn a mitiro sa bing na miyaprepres. Na bo mi maptuat iyan. Mabuga ko sa mga maptuat iyan. Ala ko na di kapakay ni mapugit iyan. Pamana, miyangako ko sa nga di puasa. Na pugit iyan sa mga bulungan na miyangako, maptuat iyan. Kaya pugit iyan na sa timing. Bala ko na di nga kapakay ni mapugit iyan. Na, o, oriyan iyan, mga Allah. Na, giyangkaya bolan a Ramadan. O, na katii so matatago sa giyangkaya kitab. Giyangkaya bolan a Ramadan na annahu shahrul Qur'an. Giyangkaya Ramadan na olanolan aya a Qur'an. Ino aya ptharoa a olanolan aya a Qur'an angkaya Ramadan? Na giya alladhi unzila fihi, ron initoron so Qur'an sii ko Ramadan. Giyangkanan a pat a kitab a manga alim. Ari pano, o. Na, di man a manga kitab, Kitab Samawi, manga ala a kitab, Kutubul Kubra. Aya maana niyan na kitab a manga ala. Ino pitharo a Kitab Samawi a initoron a pn sa kawang-kawangan. Paganay ron a manga ala a kitab na di man a tig tano a, aya maana niyan na Tawrat, Tawrat. Sii initoron ko Musa. Ikadowa, na di man a Zabur, na di man a kitab a Zabur, na madodowa siran na tiyoronan o Allah, da siran on. So Nabiyullah Daud ago so Nabiyullah Ibrahim. Aya kitab iran na so Zabur. Na ikatlo na giyangkanan a Injil. Na so Injil, giyanan i pmbtoron o manga Nasara a Bible. Oway, Injil, na sii initoron ko Nabiyullah Isa. Na aya ikapat na giyangkanan a pmbtowan sa Al-Furqan. Na giyangkanan a Al-Furqan, na giyanan so Qur'an, na giyangkanan a pat a kitab a manga ala, na sii initoron langon sa giyangkanan a bolan a Ramadan. Na so Qur'an na initoron ko Ramadan na ika-27. Na so Tawrat na o di ko pkharibat na ika-23 ko Ramadan. Basta kna pat a kitab na sii langon initoron sa giyangkanan a Ramadan. Na ino aya tharoon a Qur'an? Na mbaloy na kaginawa ngka sa Ramadan na pambabatiya ka on sa Qur'an. Kailangan a matamat ka so Qur'an. Kailangan a di tano di makatamat. Na ba aya nga di tamat iyan a so pd ka. Aya nga so tawda ka na miyamboy ka. Na da pman a miniboyboy ka da piya. O, na da pman a makanan iyan. Pakatawan man ta tig iyan a masimba iyan na di pakabago sa makanan. Ay, niyan pn a miyatolid so pd iyan igira di simba iyan a makanan. Agiya oman simba iyan na, oman simba iyan sa tarawih na bilang iyan makanan. Na isa pman a tarawih na bayaw. Na mita pman a oy, na pman mapoti pman. Isa pman na mita pman man ito. Amay ka na sa tarawih, na niyan makanan. Oman a marwang, lagi, okay, okay. Kami, so pasong sii sa masjid igira simba na kaswata, na aya pitharo o Allah, na khudhu zinatakum. Taman a kowa kano dogoan a ko manga nditar niyo ko manga pipigira so manga masjid. Ayo, so para skano manga bai. Na aya pn a bila na di mapiya. Na o ba so sa masjid ka tarawih ka, tahajjud ka. Na di mapiya ba ka pphangda. O, opama na so, gona ko man, o, ta pangda, pang sagona, an ba sabdi ka ron a kusano, apa, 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 apa. Na di ka pphangda, na igira ko na, ba da ka psima, na, tarawih, na, piyaka, kna bo to rasa ka pangda. Na pili to, yun, na, piyaka, pa, ka, pa, ka, pa, diyan, ka sobra sa skateboard. Na, di ba ko, pito, tabi ko manga kamuda, apa, sa, sa, karuan yan. Na, ino, manga tarawih ato, na, sii ko diyan, na, asa ko, yung manga dato, na, manga karma, yun, na, karuan yan, sa, na, manga lalana ko, ino to, manga ade. Pamana ko rin manga 60 na ada. Aw, mani, ito, ina, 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 ah, ah, grabe. Ay, ini mo, anas wala ka naman yan. Iya, kaya ka ba ito, abang ka? So, so, ini na, iso to, bakit ba mo di ka niya, may, mamuda ka, ah, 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 iso to, ah, ina, ina, taro. Na, ulan, ulan, nakatama sa Quran, ang Ramadan. Adi ko manga imam, di ka nakataw so Shafi'i, so Hanafi, Hanbal, so Malik, oway. Na oman Ramadan, na makasapolo niyan matama sa Quran. Masha Allah. Ogaid na bnar a pthamatn sa Quran, na di tano man pmakaga na so kabatiya a di tano. Aya pitharo o Nabi, na iqra'ul Qur'ana tagannu wa tadabbaru. Batiya niyo so Quran sa pdagadagan iyo. Kailangan igira pthamatn sa Quran na pdagadagan ka. Pd oto ko kapiya o kapagalaga ko Quran, kapiya o Quran igira di ka di pdagadagan. O, di nga bala-bala, ati ka pamakaganaan, wala ko matama. Na da ko kabalas. Balas akal, na di ka pala ato niya ka sa balas. Na di ko na rapi paya. Da tala di mo ta, niya ka tala niya Ramadan. Na kaya mo tala na masjid, niya ka tala niya ko. Na grabe ko to, di mangi ba makamuda. Di to ko maga di kabatiya. Susugalingan. Apiya sa na, Ba niyan di kakarira. Ba niyan di sa kapagidi a Tagalog a di magrapa. Gusto ko ba, gusto ko ba, gusto ko ba, gusto ko ba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamana imam tano, so manga imam tano, na bala. Na ba tiya makibiya so Quran. Warattilil Quran. Kna bala so Quran. Pamana imam, pamana tano ba tiya. "Law anzalna hadhal Qur'ana ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddi'a." Na okit oto. Di man kapakay a ba, o imam a sa madakl a tonga, aya kapmbatiya ka ko Qur'an, na datar a manga chapter i kabatiya sa Qur'an a di na di plalagalaga. Law anzalna. Manga so ko ni, manga ko, manga, manga, manga. Apa ni pero iran? Aya ni kapapakalimutan. Law anzalna. Ino manga maamo maka, awa, aka. Tagoan o di kiran awa. Sila maka na nila langon. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya way paot. Assalamu alaikum. Ya pulangan o. Ila maka pamani, kaya nila langon. Pamana sumat ka. Ila ba ka dulu. Allah, masha Allah, masha Allah. Na. Ikadowa a kalbihan a miyakabolan a Ramadan, min fadail Ramadan, wa tusaffadu shayatin. Na so langolangon o shaytan na langon di pangitan. Langon siran di pangitan a rantay. Da di siran di dadakap, na mani madakap siran, na pkalaboso siran. Na aya kon a kalaboso o manga shaytan na tirarantay sa tali a rantay. Na aya kon a kalaboso iran, na sii siran pkalabosoa ko loo-loo ka ragat, na o sii ko didadin maragat, na roo siran kiyatimotimoa. Imanto na koya so manga barang ko masa sa roo isa ko sa roo ka ragat. Matago niyan so manga shaytan a di mamagowala. Oya. O. Ino oto, pagilay so shaytan, igira a Ramadan. Oway. Na angkaniyan a pidipkhataswis. Angkaniyan a dipkhaistorbo. Na aya man igira a Ramadan, a datar o so shaytan ka na mapapagpagis ka kagiya kaitan. Na aya man igira a Ramadan, ba ka bo pn a tero sa maganta ka pman, makapsoroyan ka. Ini si kowan na miya, pasal si manto. Na kamala, o, sa ka pman. Ba miyapasoro ka sa shaytan ka. Miyakaisa na, di ako di mangosiyat a di gagawii a Ramadan. Aya ka di ka pangosiyat a di gagawii a Ramadan. Na pphagaloy akn iyan a igira a Ramadan. Na so manga shaytan na di dn di pangalaboso. Na sakataw a manga kafir. Di na alim. Ba di ka pakay na pakay sa baba. Di na namin, di na pakay sa baba. O, a kalistor ko tagan tani pangosiyatan. Di na alim imanto. Na di na namin, baba. Di na imanto na kay. Di ka mapailan. Iya, di pala na ako ron ko, bali mo lakay. Di na ito ipakaislay ko pa. Di na miya kami, pitharo o Nabi. Ay, kaya Ramadan na so manga shaytan na di na di pangalaboso. Di ka mapailan. Ati, mapailan, siya, katortos. Na di niyan ko rin, mamiya na isa, Ramadan na gagawii. Na Nabi na shaytan na di pangalaboso. Di na ito. Di na niya kapalaboso. Datar di ka mapangalaboso na pangalaboso. Di niyan di mapangalaboso, di na mapangalaboso. Di na kapalaboso, mapangalaboso. Agi apiya, anda pakaisi. Patot, so patot, pagisiyan, so di patot. Na di ka pagisiyan. Aya maana tig o Nabi a kiyabinasa o miyangaoona niyo a pd ko manga Bani Israil. Na apiya so katawan iran na ipagisiyan iran. Basta a katawan ka na kaisiyan ka, na di ka pagisiyan. O di ka katawan isiyan ka. O ba di mo tatabiat, ini siya ba, wala, kasi mo kaniyan, ada ko, di ka daw masasago, di ka daw masasago daw ko. Agi, daw ako sa mapipikir, katabi. Yang isa ka magi alim, Nasir. Alim, ito na mo kumain, ha? Oro masasago di. Ito ka kasasago daw ko. Agi, daw ako sa mapipikir pa. Yang isa ka magi alim, Zainuddin. Ito na mo kumain, siya, ha? Oro masasago di. Aya kaya siya na ba, na, alim, alim. Ito na mo kumain, alim, alim. Ito, alim. Ba man di pakaproropata so manga alim. Di ka pakay. Basta a misiya ka na, kiyatokawan ka, na di ka pagisiyan. Aya pagisiyan ka, na so di makatawan. Na, o. Na, samanaya. Di ba na shaytan, o da a shaytan a da pakadaraka, di ba? O da a shaytan a da makapndaraka. Ka aya maana a kargn angkaya a manga shaytan, oway, na da a ba kiran ptay, na miyamakapasapasang i kambabawata, na riyo pn ko kapasang iran i kambabawata, na miyamakadakadakl pn i kambabawata. Na apabila mambo a mamatay siran, na parngarngan. Kna ba pakasisaliyo. Parngarngan a kabamatay iran, amay ka bangkit, na parngarngan a kaptholang iran. Kna a ba sktano a ummatun ma'dudah. Inibtho rktano o Allah sa Suratul A'raf sa Qur'an na pagtaw aya, ummat aya ma'dudah. Aya maana niyan na pagtaw a katatamanan. Oway. Wa ma nu'akhkhiruhu illa li ajalin ma'dud. Giya so mata-mata aya tig o Allah. Da a tig o Allah a kapkhalanday a di kapatay o taw, opama na da pn matay, miyakowa ko a sakit, miyakowa ko a antonaa on, miyadinasiya na da matay. Na ino oto da matay? Oway, ka da pn maoma so ajal a kapatay niyan. Da pn maoma so kapatay niyan. Ka sktano na bitowan tano o Allah sa ummatun ma'dudah. Ummat a aya maana niyan na katatamanan. Limited. Adi a manga oripn o Allah. Aya kadowa. Aya kadowa, ba sktano a shaytan a da pn manaraka. A sa bilang a shaytan, dowa ka pakaoma niyan rka mala. Paganay ron, na miyakasimba ka, pakaoma rka. A tig iyan a, aya ko a pakaoma simba ako. Pakaoma rka, na di nga kailay. Na sii kdn ko tampar a kawan na tangila nga tig o Nabi. Basta di nga tangila, Allahu Akbar. Na pakatilid so shaytan ko tampar sa tangila nga kawanan. O, mano mailay ka, inatangay ka pa sa poso. Ado. Ado, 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 ado. Na miyaoto ka, na di makailay. Na antonaa i katharo ka on? Sa miyakatilid ko tampar a kawanan ka, oway, a tangila. Na pphangtong ka niyan a pnggiraw a udhkur kaza, kaza, kaza wa kada. Pamimikiran angkaya pananadmi aya, di, di, manga ibarat iyan. Na o pn mbarambarang a mapipikir ka, o di nga di ka simbayang, na samanto na kiyasold o shaytan. Ikadwa a pakaoma niyan rka, na miyapakatorog. Na aya taman a pakatorog, na pakaorog. Ikadwa a tig o Nabi a kapakaoma rka o shaytan, na amay ka pakatorog. Ino oto, na gawii niyan man so niyat ka. Bnar, bnar, bnar a shaytan a sii ko katorog rka na kalilipatan ka so Allah. Di ba adn a pitharo rkano a manga bai, odi na manga dato a da pitharo rkano a sii. La ilaha illallah. Adn a pitharo a igira ko na miga na psbi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na so shaytan na pd a pd a kalilipatan ka, na kalilipatan ka so Allah. Na ikatlo a kalilipatan ka Ramadan. Na husulu al-maghfirah liman samihi wa iqamihi imanan wa ihtisaban. Na di isabapan o Allah a so saragon a miyandosa ngka ko saragon 11 olanolan, na iganap ka on angkai ka-12 a olanolan a Ramadan. Oway, na aya maana niyan na da a plambaan o Allah ko dosa ngka. So manga taw a manga pati isod a initaro siran so powasa iran. Na antonaa i pd a kalbi na Ramadan, do? Kapphamakalbi tano, pd a pati on. Lis-sa'imina inda fitrihi da'watun mustajabah. Na so kon so di powasa, na adn a inibgay rka o Allah, ska di powasa. Na adn a inibgay rka o Allah a pangni. Sa taman sa di pn a pagbangan sa Maghrib, na tatarima so pangni ngka on. Pagsalan iyo na manga pati, manga pangni niyo. A inibgay o Allah ko di powasa. Ipoon ko ka, aya maana niyan, na di ka powasa nga ko tla-tla makagagawii. Pamana alas 4, odi na alas 3:30. Na taman sa di pagbangan sa Maghrib, na inibgay rka o Allah a premyo a so pangni ngka na tatarimaan. Allahu Akbar. Aya osto na naniyawa ka so pangni ngka, pakaoma. Agi skatano na kabit tano na mawlud. Ya Allah, na imanto na kabit na dawa na, na buya ko imanto sa walay. Aya dapat ko na manga nagasa suara. Apo sa langit, na tinaw niyan pn a labay. Miyatarima so walay a piyangni ka. Asal manga ka, kakulog na rka. Aya dapat ko na olowan na, di kami bali pn a isa ka tokoni. Allahu Akbar. Pakana na ya, di na pwede mo na totok ago mitara. O, ha? Odi na pwede ako pala, ya Allah, ya Allah. Na imanto dn, na bagi akong kasatrapan a bara. Di na kapokaso sa kapal niya. Kahit mangga pa kay ba, di wala. Katatalolog na karo kasalo. Ay, dapat tolog na lang niya, kala na tara. Makatana sa ulo, na sa ulo. Na niya kagiraw ka pa na, ya Allah, kata na ako na miya, piko. O, di na kami, o, kagiraw, insha Allah. Di na daw, ayos ko. Di bo ba niyan na igira, ba niyan na tabi igira, temas. Na miyakaptemas, di na maka, basta di ni kapakaneg sa ba, di na maka, di na kalma niyan. Di ya pipay niyan. Kakalma ka, kaya miyabuhay ka. Agi sa tano na niyan, dapat ba ba ni? Ano ka daw tabi? Di, na, tanggo na. Na delikado na kami, akan kada pn kapag, di tano matatago sa Facebook. Apo niyan sa ba, mati basta ko man ako, di ako tago ba na, basta mapagbangan na pinaw, bada ba ang sabaw. Allah! Pagbangan, pamiyan. Kanya niya, kan, ada dua ba, mga ayat ako. Allahu la ilaha illa huwa. Niyan ito, ano si Ada ko sa pagbangan, na di pa lakay. Ado na miya ako sa Facebook a may pamama, na pwede sa ba? Kinapagbangan na matangala ka, pinaw. Kaya ko man. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Badakan. Kinapagbangan. Tagi ko sa, testingan so may sa masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, testing, testing may. Allah. Agi di mo na. Khato, Allah, khato, Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Ino wali sa Saudi Arabia, kata pinita sa Saudi Arabia. Kata skano miyakasold sa Saudi. Igira man igira man tama, na igira maka, amay ka itatangkas na, kna ba siran ko kora-kora wa ka, kakalaman iran. Na igira ka pamanisa na di ndoa, ya Allah, ya Allah. Na skano tabiya na, mata manga negeri kala sa niya, puro cara ka. Kami ang mga orang, mga ulang. Allah, miyada ko tapang ni katatarima, kibagak ko tapang ni tarima ka, apa, tamala ka tarima o Allah. Masha Allah, masha Allah. Na, already. Na, pd pn a kalbihan a giyangkaya a bolan a Ramadan. Na fihi tuftahu abwab al-jannah. Ino on na ipphantag sii o Allah a so langolangon o pinto o sorga na pphakilkaan o Allah. Imanto na so sorga na open line. Langon imanto kalalakan so pinto o sorga. Na so oripn o Allah a mapaparatiyaya a bri ko Allah, mapaparatiyaya a dato ko Allah, na di mamowasa sangkaya a bolan a Ramadan. Aya maana niyan na magiikhlas sangkaya a bolan a Ramadan, na o kapantag iron a kapatay, insha Allah, biidhnillahi ta'ala, na lalkaan so pinto o sorga. Aya so na di nga man a pphangni a tig iyan a Allah na Ramadan imanto na lalkaan so pinto o sorga ka na, ya, oya, oron dn imanto. Kagiya ka na matay ako dn. Aya di to kapakay. Aya ba to ba makating so malakan, makablay. Ati kira kablay, ito na tapi tero. Lalkaan so pinto o sorga, na kagiya ka matay ka imanto. Matang na malakan, kadang na matay, okay. Salam ko kaya panganod. O, na, di na ka. Adi nga bo kabe o ba kamatay. Adi, pd pn a kalbihan angkaya a bolan a Ramadan. Oway, wa tughlaqu abwab an-nar. Na pphakikalaban o Allah so langon o pinto o naraka. Pphakikalaban so langon o pinto o naraka. Na pd pn a kalbihan, oway, a giyangkaya a bolan a Ramadan, na al-umratu fihi ta'dilu hujjatan. Na so kon so kapagomra sangkaya a bolan a Ramadan, na timbang a hajj a balas iyan a miyakowa ngka ko Allah. So miyamagomra imanto a manga pagari tano, manga babay tano, kapakay a manga pagomra, ay pagari na miyamagomra so boka. Na aya maana niyan na pagomra a Ramadan, na aya timbang iyan a balas a khakowa ngka, tig o Nabi, na timbang a hujjatan, satiman a hajj a miyatarima. Masha Allah. Ino bisa so manga itamak sangkaya doniya a kipag-Islam, na igira a omra na ilay ka kapakatoon a kaasiran dn a isa ka pamilya, na taman sa wata na pphakaonot iran. Masha Allah. Na sii katan a ba bo manga Mranaw, adn a katoon a kakaromai, kakaromai, na anda i Ramadan na miyamagomra. Na ilay ka Saudi Arabia, ka kataw kano na mas madakl a taw igira, pamana mas madakl a taw a Ramadan, igira a hajj. Ka di dn angkaya liyo sold, na taman on a taw. Taw sa kadakl a di mamagomra. Sabap sa pota kala a balas o kapagomra sangkaya bolan a Ramadan. Pphangnin tano ko Allah, a so da makapagomra, a so miyakapagomra a Ramadan, na di tano dn matag-matag tarima o Allah o di tano makapagomra a Ramadan. Amin, amin, amin. Amin, amin ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Wah, agi ba tatarimaan man so pangni tano. O, dapat iyo. Na, pd pn a kalbihan a giyangkaya a bolan a Ramadan, na fihi Laylatul Qadr, allati hiya khairun min alfi shahr. Na kapapadalman sa isa ka gagawii a Laylatul Qadr, a tomo a di skaniyan, tomo a di so sanggibo olan-olan. Antonaa oto manga dalil? Na oman i kapataka so Laylatul Qadr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Anda kon sii ko 10 gawii a pagori ko Ramadan, Na isa o kagagawii, di ron kataw sii ko manga gansar, ko 10 gawii ko pagori ko Ramadan, o aya oto so Lailatul Qadr. Na manga malaikat ko na tena sa doniya a pagoolowan siran o Jibril. A di niyan kapagabang iron sa Maghrib na pakaoma siran. Na aya kapagabang iron ko doniya, na amay ka pagabang sa Fajar, pagabang sa wakto a sobo. Na antonaa i sowa iran, makatana siran sa doniya. Na langolangon a pesimbaan iyan so Allah sangkoto a kagagawii, na songowan iran, pag-inspeksyon iran, na omaoma ka iran a somosojod ka ko Allah. Ko tena-tena a kagagawii ko Ramadan a Lailatul Qadr. Na amon ka iran a da ka magdam, na ino ka iran pen maamon, ka ped ka ko manga taw a miyakadikapat ko Lailatul Qadr. Maoma ka iran a di ka di dowa ko tena-tena a kagagawii, na ped ka on pen a Lailatul Qadr. Miyapas so Lailatul Qadr. Maoma ka iran a pembatiya ka on sa Qur'an, na ped ka pen a pagamon iran. Na maoma ka iran a amanan iyan, na di ka on di mararawatib a patasbih ka on, na ped ka pen a amanan iyan, na miyaoma iran a Lailatul Qadr. Na sii ka iran maoma sa oto a lay tadi mo di tulad. Na tig iran a kaparona iyan. Ada toro iyan riwan. O, kena ba, tig iran a ba marata a mota, paman a pagkapakay oto, ogaid na, paman a pagkapakay oto sa niyan ka. Ada patrolo. Wa kadiya, isa mambo kapagkapakay a binawata. Na igira da tara manga lay, tig iran a Ramadan. Oway, aya bo, paman a pakailan ka so Ramadan a marata, so Ramadan a sindaw, miyakaoma na sindaw, na kena ba marata. Okay ra kena nan. Ka paman ka marata ginawa, na ati, so miyagada ko ina ko kagay, kagay, so miyagada ko sa marata. Na so kaya, di kena na tig iran, alhamdulillah. Di kaya ka, bilang mabungay tano sa mapiya, di tano mabungay tano marawi. Oway, ha? Miyakapiyapiya nan. Oway, aya maana niyan, ino tiyago talet ka kagiya Ramadan, paman a sela-sela ka, odi na, di khotba, di khotba, di ka sesela-sela, kapakaima ko Ramadan, so sakalo na kena ba marata ka, di man a karata o lay ka. Sa ba tiyago na sa lay ka, da tara di ko, na papatag na, di ko di TikTok. Paman man, pero, di ko di TikTok. Miyakala gelo ko. O, na, miyakala gelo ko. Na, di na mawari ko. Na, ina ko maito ako, na pagkatapos aken. Igira a, ano ni, 10 gawii a pagkatapos ko Ramadan. Na go niyan so ina ka da, manga wata, tindongan iyo nami, Pastor Lemon, so ina niyan so ama. Manga wata. Ano man i solay? Tig iyan a, ano man i solay? Na tig iyan a, ano man i solay? Na totol sa raso. Na pedalakay niyo so manga rosa. Na so manga bandi na pedalakay, manga balagda na pedalakay, manga bandi pedalakay. Na tig iyan a, ano pedalakay? So rosa na bandi. Oway, o manga balagda. Na tig iyan a, pembawa so Lailatul Qadr. Na sa mo sa pemangni ako. Na, yung bakit niya pemangni ako bandi. Mata ko la, peso di ko na, dagay lang na bumi pa. Na ina ko maito ako na aya tay, pakala kita, na so, aya kita na bukit ko si Manol. So kita, da ko iko ya. Da ko iko. Da gira apa, na gira na ya, Lailatul Qadr. Ito na ni orang na da ko iko. Mata ma, ada apa, ito siya lang na. Kami kita katawan. Wa, takay no bo sa aya Lailatul Qadr, oway. Na, o mabiyakapat ka a mapadakaw, na tomo a di so sanggibo olan-olan. A miyapagamal ka, 83 ragon, a timbang a miyapagamal ka ko Allah. Sementara ba, manga patero, ele patero. Asal insha Allah, di na 10 gawii sa Ramadan, na di ka lepas sa magamal. Di ka lepas sa magamal, di ko di tatahajjud, pagamal ka on. Na opama ka kanggalawa nga, di ka di nggalawa nga ko Lailatul Qadr, na di na aya maana niyan na pagaligtas. Di pagalawa, tangan ng tiya-tiya. Insha Allah. Kaya patalo, insha Allah. Na, o. Na. Oriyan iyan, antonaa pn i pd a kalbihan angkanan a bolan a Ramadan? Na tig o Nabi a, khulufun famun sa'imuna atyabun indallahi min rihil misk. Na so kon so sapot, so sengaw o mari o di powasa ko Ramadan, na timo-timo so langon o kakamotan ko doniya a maot, na pkhababayaan o Allah so mari o di powasa ko Ramadan. Katano, siposo sa pagpapaya di powasa, na pkhababayaan o Allah a di so perfume. Lagid iyan man a mari tano na igira Ramadan, na basta di ni kawir ka, na pagbo. Oway, apiya di ka sa kasalistiri, manga Colgate. Na iman lay pnggoro na manga di gara na ka, di na tiya na ka. Na labo di gara di manga alas 4. Miyakaka. Kapagmasa na, nakanakay. Allahu Akbar. Lagi ko, di ko niya, kagabutan na. Ka di ko to a kapagabaro angkoto a singaw ka. Sabap sa di ka di kapowasa para ko ba. Na timo-timo so langon o di ka mota ko doniya, na pagabaro o Allah. Ila man igira di kano di ba story o so pd a datar a Ramadan, na pd di ba gabi. Ati aya karina, sakataw na kasasamaw, so samaw pd a katawan imaw, na mag-story a kano na masala, ko sa kiyana mariya. Ina, no pala ka ko na sa seminar. Di ba sa mapitan di sa. Ati o makakorte kano, makapagko kano, na langon a miyaroto. Na di ba kimbalasan ka o Allah. Di balasan ka o Allah. Masha Allah, masha Allah. Now, pd a kaniyan a miyakaya a bolan a Ramadan, na nawmus sa'imin ibadah. Na so kon so katotoroga o di powasa ko Ramadan. Totorog. Na aya timbang iyan oto a lagid a simba ko Allah. Ibo niyan di kapalola-tola. Motor ka ko tindeg ka. Bobo. Rina da ne, pemasa. Ha? Ano, ano? Ana, ita toroga, na simba oto ko Allah. Asal a mana, kena ba makakowa, makapatong sa Ramadan. Aya kasi manga sa sobo, aya katorog ka, logor man, aya kano ka simba ka, aya katorog ka man, aya pamalasat, aya kano ka man, simba ka, aya katorog ka man, aya pamalasat ka. Kena ba kapagaman, kena ba pamalasat ka na, ina. Matorog ka na, kaya ko na mo siya. Na di katago di, na mo na miya ba, kapakatorog ka na simba. Na, atorog di pala kami na bolan a Ramadan. Wa sumtuhu tasbih. Na di bo kagaganaka a di kaptharo ko bolan a Ramadan, ino ba di makaptharo ko ba ka makatharo sa dosa. Ikadowa, na di kabaganaka, di mapipiya di loma. Na aya timbang iyan oto na datar o ba kaptasbih. Di man gapakay ba ka makatharo, na di kaptharo, asal a mapiya na tharo ka. Di man gapakay a Ramadan, na makamarkadan. Na, mapipiya tano. So, manga pamilya, manga ano, at oxygen. At yan ang katawa niyan. Sige na, sabi niya, wala, wala, eh. Sabi lang, mga kalago, ama. Na di pman mapiya, kailangan na pero ka na so mapiya. Na kaya na daw, iyan so manga kalbi ko bolan a Ramadan. Aya pman a alin tano ron. Na giyangkaya a as-sa'im ala husni siyam. So di powasa, na kailangan a piyapiya so powasa ka. Kailangan a piyapiya ka. Paman a apabila a miyamowasa ka, pagari ko babayaran, na piyapiya so powasa ka. Ati so piyapiya ka. Paganay ron. Paganay ron a kapiyapiya ka ko powasa ka, na taqwallah ta'ala wa muraqabatuh. Na katagoan ka sa kalk o Allah, kalk o Allah, na sisiyapa ka so kalk o Allah. Kailangan a pmowasa ka na katagoan ka sa kalk o Allah. Ino ka pmowasa na para ko Allah. Simba ka niyan ko Allah, sowasowa ko Allah. Kna ba opama na kagiya na ska mangoda, ino ka ri pmowasa. Na aya ko sii ko tano kagiya ko ka, aya ko kon makapamowasa. Na miyamowasa ka para ko kagiya niyan, na di ka tarima. Oway. Paman a pmowasa ka na para ko Allah. Aya man, aya karina sa di na kiyapamowasa tano na kalk o Allah. Khapakay man a opama ka kalk o Allah. Na pzoln ka ko kowarto ka na da a pkailay rka, na di ka magimagay nawa. Ay daw. Miyaora ko. Pphakandg ka pn a katharo ka, katharo ko manga taw sa sold a walay. Ay daw. Miyaora ko. Na tagi ko sa makalilipit ka sa kamera. Makaposa ka sa minira ko tiro. Na pkha, ay daw. Ana pkha, na tagi ko ipapakala ko ba ana. Da a ba rka pkaya makaliyo ko Allah, na da ka oto nggolawla ka sa kalk o Allah, na osisiyap rka so powasa ka. Na samanoto, na piyapiya rka so powasa ka. Ikadowa. Ikadowa, na istish'aru azimati shahr wa fada'ili. Na kailangan na o ba ka mapphakalepas so miyamakalala a balas a khakowa ko Ramadan, na so kambigan a giyangkaya a bolan a Ramadan. Ikatlo, na tajdidu at-tawbah, na kambagobago sa tawbat. Iyo tabiya ko si Alim Nasir, at-tawbah. Kailangan na sii ko da pn a Ramadan, na 65% na di nga tawbat ko Allah, na imanto na miyakaoma a giyangkaya a bolan a Ramadan, na phakamagatos ka porsyento a kaptobat ka ko Allah. Antonaa i katobat? Na oto a piyagosay iyan na siya. Kna ba i katobat na oto na miyakala na tawbat, tawbat. Adn a pitharo a gari, tobat ka ko Allah, kapatagal sa matay na miyatay ka, gowani ka. Na tig iran a alim antonaa i katobat. Pamana tawbat, tawbat, sa kola mawbat. Iran a kawan ka kapotong siyo. Ano man igira na tani di pagmatomata. Miyakasya ko na alongan. Sii sa Qur'an sa Surat As-Saffat. Adn a dowa kataw a manga padagang, miyamakalala a padagang, dowa kataw a manga mama. Miyamakalala a padagang na so oras iyan sa Maghrib. Malibr siran na dowa siran, na lomiyo siran na dowa siran. Na dowa siran na dowa siran. Na sii ko miyakapira na miyakablag siran a dowa kataw. Na so kiyapakablag iran a dowa kataw ko miyakapipira ragon, na miyakatona siran man. Na so kiyapakatona iran na miyakatona siran. Gari. Inikadali akn skadn, gari. Inikadali akn skadn. Na tig o Abu, inikadali akn ska. Tig iyan a kaya sa ona, yaqulu a innaka laminal musaddiqin, a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Na di niyan ipamagmatomata na miyapd iyan. Na di ko na miyapd iyan a padagang, na so kiyapakablag iran, na mitobat skaniyan ko Allah, na mipiyapiya skaniyan, na piyakala niyan so paratiyaya ko Allah. Na tig iyan, tig iyan panagisan, na di niyan alin a so ologan iyan, ka ba niyan kiyakala a doniya iyan. Na di niyan ipagisiyo na pila na Islam. Tig iyan a gari, miyagislam ka ko niyan. Pd ka ko miyamaratiyaya ko Allah, mipagpatis. Ba miyari ka matay tano, ba ta kebiyag so lawas tano, na ketolag na kita pekolopa. Tonaa pn i kapagislam, matay tano, na da a maana mori. Allahu Akbar. Na manga manga na tosa da maana mori. Na tharoon o Allah a giyangkoto a oripn iyan a miyagislam. Tharoon o Allah. Qala bal antum muttali'un. Tig o Allah, ba niyo kabaya, mama. Ba ka kabaya a mailay ka so pd ka a di ka di magisoiso, a di miyagislam ka. Opama ka sii ka tano na miyanimingal ka, miyagislam ka, ba mapagila, so di ka di magisoiso, wata di ka toman rkano. Na tig o Allah, fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Na piyakiilay on o Allah angkoto a pd iyan a di niyan mamagmatonga. Magisoiso ba giya miyagislam skaniyan. Na inilay niyan na ona so sokor a marina na makagogo so ogo niyan, na di pagiyoko apoy ko naraka jahannam. Antonaa kon i miyatharo iyan? Wallahi, in kitta laturdin, wa lawla ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Ito, o minisowasowa ko a kikiyagini. Ka da akn mablag, da akn katarowis so Tuhan akn, da ko makatobat ko Allah. Minisowasowa ko kiyagini a taman imanto, na aya maana niyan na madoniya, na kalilipatan so Allah. Wa lawla ni'matu rabbi, o da limo rakn o Allah, na miyapd ako a di pagiyo sa apoy a naraka. Miyakatoman kano a manga babay ami, manga loks ami, manga Fatima. Oway, na inibgay niyo oras, na inisimbi niyo oras. Apiya anda ron a seminar, na pphangakaoma kano ron. Sabap sa aya maana niyan na kiyapagogoli niyo, di niyo ikatobat ko Allah. Oriyan iyan. Antonaa pn i kailangan sa giyangkai a Ramadan, kapipila ko powasa ka. Na hifdhul lisan minal ghibah wan namimah wa ghayrihima. Na so kasiyapa ko dila, poon ko kapamaganta ago kasoroyan. Opama di powasa, na di ka mimamaganta, na di ka misoroyan, na di ka bo ketoon a kamama a kala ba soroyan, a roo ka timodon. Ilay ka sa masjid, na pakangoto niyan so istorya niyan, ada ko na pamana ka kala ko kaloniyan, na di to kapakay. Na kena ko di ka peda, kasiyapa ka ko, aya maana niyan na powasa ka, kapiyapiya ka, na al-iktharu min adh-dhikri wad du'a wa tilawatil Qur'an. Na pakapedakl ka so manga tasbihat ka. Pakapedakl ka so pangni ka ko Allah. Pakapedakl ka so kabatiya sa Qur'an. Doto kapiyapiya ko pamana Ramadan. Ikanem na tadabburul Qur'an. Na di nga di pamimikiran so Qur'an. So maana niyan. Aya ikapito, na siya kami a manga dato. Mulazama al-masajid wal muhafadatu ala salatil jama'ah. Na so mama na kailangan na pminting a di balajowa sa sambayang. Sa labaw na manga bayo, a khapakay a tarawih, o a skano manga bayo, ha? O di na tahajjud. Na skami a manga mama, na kailangan, na pd a kapiyapiya ko powasa ka, na minting ka sa masjid, manga bara Jumaah. Na aya kon a ikawalo, oway, na tajnibu asdiqa'is su'i. Na pananggilai ka o ba ka di pakibolayoka sa marata. Imanto ka Ramadan. Na adn a bolayoka ka gowani, aya bolayoka ka babay, tabiya o, na soroyan, taliyataan, na awatan ka di imanto Ramadan. O ba ka naman makapmala ka, anggiraw ka da ni, onto ka siya, di bo mati na mag-istorya ta. Na tig ka sa kabo ka marani ka on. O, para di ka kidosa. O, kapakapamagata angka niyan. Aya maana niyan na siya na pnanggila tano sa Ramadan, ba ka pphowasa manga bolayoka ka di manga pipiya. Na tolad i ikadowa, ikasiyaw, a kasiyaw ka ko pphowasa ka, muhasabatun nafs, na pphamagitonga ka a ginawa ngka. Miyakatahajjud ako manga di ka di ko gagawii. Pira ka juz i miyabatiya, pira ka ayat i miyabatiya sa Qur'an. Pamana di ka di pamimikiran ka. Wa, miyakasadka ako ron manga di kagay. Miyakapanadawadawaga ako ron kagay. Sa isira na, pphamagitonga ka a ginawa ngka, antonaa i minipangonda ko na manga mapisalang ako. Masha Allah. Ino, kailangan sa Ramadan na kadadawaga. Miyakapiyapiya. Igira man a miyanotot ta, na igira a minidawaga ta, mataan, ka mas ta pta, apiya kamo minidawaga ta, na tomo ta so minidawaga ta, di so miyanotot ta, miyakapiyapiya. Mapita pman a dawagi ngka so siringan, mapita pman a dawagi ngka. Di ba pman siringan a kawan magagawii, na dawagi ngka. Na tig iyan a wata man a biyan, ya, oto. Di ka di bo sa sida kami a kontra kiran. Biro, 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 sa pora na. Wa, di pman ka ba ka pora sa pora. O, na skami mambo manga babay, ptapar sa tolad imanto. Na malo niyo ron pmakadalma so manga sawaw. Pmakadaan iyo so manga sawaw, para di makasisawaw so manga siringan iyo. Di niyo pman na psiwawi sa manga dowa ka barnil. Amay di kara manga tonaa sa sawaw, milangolango iron man. Ha? Di po ko mo, manga pelabi. Wa, di maso mata na kasasawaw iron. Wala. Sa na, di na skano manga babay. Sa lolo ko rkano ko papaninindg. Miyakaisa, sii sa Manila, anak iyan restaurant anak ano, na rka Mranaw. Na aya customer iran na manga Tagalog. Tig o kowan a, ino niyo pkhababayai kaya lota Mranaw. Na tig iyan a skami man a tita pa ni, tita pa ni man so lota Mranaw. Datar iyo manga baya. Pamana di kano a kikatoa sa kapaninindg. Ay sa kapasan o manga babay na kapaninindg, basta Mranaw. Na pagari sa babay a maninindg, sa kalabisaan, na langon binani. Ila ka so biasa binani, kapakoning. So sila na binani, akalabaw. So saw na binani, so saw na binani, so bang na binani. So pira pa na binani. So pira pa na binani. Pira na si binani. Namun dua na binani. Mana, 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 gitu, gitu. Apa sa nga Mranaw? Wala sa kan Allah. Sa di ka serbisyo manga pamilya niyo. Na pd. Ika-10 a kapiyapiya ingka ko Ramadan ka. Na tajnibu kathrati ta'ami wa sharabi wan nawm. Na pnanggilai ka o ba ka pkhan sa madakl, na o ba ka pginom sa madakl, na o ba ka pphakatorog sa miyakadakdakl. Pamana ko ba na kagalbk angka o pakatorog. Pamana minisampay ka, tetangay ka. Kna ba ka di piyapiya, tetangay ka. Pamana so makatarawi ka on, makapmana ka on. Adi sa di mo ka so kiyapagbangiron. Miyangapasita tapasan a milo. Na mida pman so milo na kopaya pman. Na mida pman so kopaya na abokado pman. Na mida pman na di pman a brido. Na mida pman na di pman a bwason. Na mida pman na kopaya pman a soft drink. Na di pman kopaya pman a makapirawi. Makasowa sa masgit na di makapirawi. O, ado na mipagobay ka na, sila, sila, kata, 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 kami, o, na panganang so pagputanan. Allahu Akbar. Na, so, mo dito ako na, puri, ori, ka. Adi nga ptakawan na, pangamaran siya, nga maka, ptakawan ka, ang to, na, na, pa, ka. Pamana, kaya na, na, pinagbilay, so, baka siya, na, maka, pamana, igira, da, taraya, pagkamarama. Kini na ko, igira, tarawih ka. Na pangadi sa maito. Matera. Na makapasa matera, na boras si mama. Boras si babay. Oto, na. Aya ika-11. Na tajnibu mashahida. Pphanaggilai ka o ba ka pphadarpa, pngadarpa a pkhatago sa shahawat. Odi na ptgas so manga poso, manga Opama na ibarat iyan na manga matitimo na manga topic na kandoniya, iyo pkalaparatiyaya ka, odi na ptgas so sokoso ka, odi na manga bastos, a di igira pn a manga istorya bastos, na pnagilay ka, di ko pagobay. Oway. Pakandoniya, di ko pagobay. Ka para pangalikoto sa aya maana niyan, na di ka di kapiyapiya ko bolan a Ramadan ka. Di na, manga oripn o Allah, sabap roo, ati a di ka oras tano a pphakatalingoma na, atawa na kna sa manga bilan na pmadiyan rkano si ari solotan a panorogan a panorogo, ari Ali Nasir, ari Ali Zainuddin, bala-bala sa kano a manga bay, sa bay mapipiyapiya di langon o langolangon. Langon tano di matito sa manga Ramadan, na o so manga da ko adi sii manga mapilg sii di matay, oway, bala-bala sa kano a manga pagari ami. Manga bay, so sisii imanto, so sisii, a da sa di manga mapilg, timo-timo tano dn tano ko sorga. Da giyangkoto a isa man a Ramadan i sapik tano o Allah. Pakitimos tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ako niyo ba na miyatharo ka siya kalibatan. Na pn sa kanoto. Na wana miyatharo ka siya. Inipakapiya ginawa niyo. Na pn oto sa tawfiq o Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan o Allah aya goro tano si Sheikh Al-Alim Abdul Basir Salim. Ko kiyabaloy niyan na ikadowa a lecturer sii sa giyangkaya ika